Alors, les dernières cellules de l'immunité innée, ce qu'on appelle les cellules NK, viennent du progéniteur commun lymphoïde. ماجاوش من le progéniteur commun myéloïde, mais viennent du progéniteur commun lymphoïde, tout simplement ce qu'on appelle les cellules NK. Ce sont des cellules, le terme, ce sont des cellules non conventionnelles. Ce sont des cellules lymphoïdes non conventionnelles. Par contre, les lymphocytes B ou T, اللي كيعطيهم عاوتاني le progéniteur commun lymphoïde, on a dit بأنه كيعطينا des grandes lymphocytes et des petites lymphocytes. Les grandes lymphocytes هما les cellules NK, ولكن هما au niveau fonctionnel كيشتغلوا في l'immunité innée, ماشي في l'immunité adaptative. عندهم حتى علاقة بالimmunité adaptative, كيشتغلوا au niveau de l'immunité innée. Pourquoi? Parce que au niveau fonctionnel, c'est la même fonction que les cellules de l'immunité innée. Par contre, les cellules de l'immunité adaptative. Alors, طبعا بأنهم كيديريفاو من le même progéniteur اللي هو le progéniteur commun lymphoïde, mais les cellules NK ce sont des cellules lymphoïdes non conventionnelles. Mais les lymphocytes B et les lymphocytes T, ce sont des petites lymphocytes, c'est-à-dire ce sont des cellules lymphoïdes conventionnelles. Alors, donc, ce sont des grandes lymphocytes, si vous voulez. Donc, avant, ce sont des cellules tueuses, naturelles, parce qu'elles exercent un effet cytotoxique. Donc, tout simplement, les cellules NK, ce sont des cellules professionnelles de la DCC. Ce sont des cellules professionnelles de la DCC. Alors, un effet cytotoxique. طبعا عندهم واحد l'effet cytotoxique parce que la DCC شرحناها شنو هي direct sur les cellules anormales. Cellules infectées, donc طبعا ما يمكنش تمشي تهاجم شي cellules normales, donc les cellules anormales اللي ولاو anormales بحال les cellules infectées par un virus et ainsi de suite. Alors ce sont des grandes lymphocytes granuleux, tout simplement ما عندهم alors ni B ni T, كنقصدوا بني T ni B, c'est-à-dire انهم جاو من le même progéniteur ولكن ما عندهم حتى علاقه بلي lymphocytes T و B, لانه هذه عندها TCR هذه BCR, donc tout simplement ولكن les cellules NK عندها des marqueurs ديالها اللي خاصين بها. Donc ne porte aucune marqueur des lymphocytes B et T. Les marqueurs des lymphocytes B et T tout simplement. Alors, on a d'abord la DCC de ce qu'on appelle des cellules NK, parce que les cellules NK qui تميزوا بلا DCC ديالهم عاود خاصة بهم. داكشي علاش هما des cellules professionnelles à la DCC. Alors lorsque ces anticorps reconnaissent دابا غنهضروا على la DCC العادية en général بأن les cellules NK كيعملوا la DCC. Alors lorsque ces anticorps reconnaissent un antigène fixé sur une cellule cible, ils permettent la fixation tout simplement la fixation de la cellule NK et le déclenchement de son activité cytotoxique. Alors tout simplement, les anticorps, lorsque ces anticorps reconnaissent un antigène fixé sur une cellule cible, alors ملي كيتعرفوا على واحد l'antigène fixé sur une cellule cible, alors ils permettent la fixation de la cellule NK. هادشي اللي كيمكننا la fixation de la cellule NK et le déclenchement de son activité cytotoxique. Alors c'est la cytotoxicité cellulaire dépendante, c'est la cytotoxicité cellulaire anticorps dépendante ou la DCC. اللي كتسمى la DCC parce que on a l'intermédiaire d'anticorps. Alors déjà شرحناها. Donc la destruction des cellules cibles par la DCC se fait par le biais. Alors ما ندخلوش في التفاصيل. Donc دابا نشوفوا لو شيما اللي كيبين لنا la DCC العادية. Donc عندنا واحد l'anticorps tout simplement. جا واحد la cellule tout simplement واحد la cellule cible عملنا l'opsonisation à les anticorps. طبعا كلشي كيطرح سؤال ملي كيجيو هاد لي زانتيكور شنو هما هاد لي زانتيكور اصلا. دونك هاي جاي الدور ديالهم. دونك غنعرفوهم tout à l'heure. Alors on verra ça plus tard. Alors les anticorps tout simplement كيعملوا l'opsonisation de la bactérie ou bien de la cellule cible. عقلوا ليها كنسميوها la cellule cible tout simplement. كيجيو لي cellules NK كيرتبطوا مع la fraction FC des anticorps. ها لي زانتيكور عندهم هما لي زانتيكور عندهم هاد la fraction الفوقيه كتسمى la fraction FC. La fraction FC.
وهاد لا فراكسيون اللي لتحت كتسمى لا فراكسيون فاب. دونك لي زونتيكور كيرتبطوا مع لا سيلول سيبل بلا فراكسيون فاب. لا فراكسيون اف سي كتبقى الفوق غير خاويه. كيجيو لي سيلول انكا elles ont des récepteurs pour la fraction FC des anticorps tout simplement et vont libérer tout simplement des molécules cytotoxiques par la suite. من بعد ملي كيرتبطوا مع les anticorps vont libérer des molécules cytotoxiques pour la cellule cible. La cellule cible elle finit par mourir, c'est-à-dire on a une lyse cellulaire. Alors on a une lyse cellulaire. C'est ça ce qu'on appelle la DCC. Alors les cellules NK, ce sont des cellules professionnelles de la DCC. Donc, mais le phénomène de la DCC tout simplement. Alors, عادي كيبان هنايا لأنه تالي macrophages كيعملوا la même chose كيرتبطوا مع la fraction FC des anticorps, vont libérer par la suite des molécules cytotoxiques pour la cellule cible et la cellule cible finit par mourir. Alors, mais علاش لي سيلول انكا هما لي بروفيسيونيل في لا دي سي سي؟ حيت لي سيلول انكا اكثر امان اذا عملوا لا دي سي سي. علاش؟ لانه كيتميزوا بواحد لا بالانس، كيتميزوا سون كاركتيريزي بار اون بالانس انتر لي ريسبتور اكتيفاتور اي لي ريسبتور انيبيتور. Pourquoi؟ لأنه لي سيلول دي سوا ديالنا كيتميزوا دائما عندهم سي ام اش 1 كيعرضوا فوق منهم سي ام اش 1. دونك لي سيلول انكا عندهم واحد لا كاباسيتي انهم عندهم واحد لي ريسبتور انيبيتور اللي كيعرفوا ديك سي ام اش 1. alors tout simplement بحال هنا. alors tout simplement هما دي ريسبتور انيبيتور. لي ريسبتور انيبيتور ها لي ريسبتور اكتيفاتور. Alors, oui, les récepteurs, tout simplement, les récepteurs inhibiteurs reconnaissent les molécules du CMH1. Donc, les récepteurs inhibiteurs, ils ont la cellule cible, ولكن هي la cellule du soi. Les cellules NK qui ont des récepteurs inhibiteurs. Donc, les récepteurs inhibiteurs ont le CMH1. Donc, ils ont la capacité, tout simplement, de reconnaître le CMH1. Donc ملي كيعرفوا لو سي ام اش ان نو دونك هذه لي سيلول دي سوا دونك كترسل واحد لو سينيال نيجاتيف. Donc va envoyer un signal négatif tout simplement pour les récepteurs activateurs. Donc les récepteurs activateurs هما اللي غيكونوا غيديروا واحد ردة فعل سيتوتوكسيك. Mais les récepteurs inhibiteurs vont tout simplement envoyer un signal négatif pour les récepteurs activateurs et tout simplement وفي الاخر صافي كيخليو هاد لا سيلول ما كيعملوا اتجاهها حتى شي رياكسيون سيتوتوكسيك. Donc عندنا هنا واحد التفاعل entre les récepteurs inhibiteurs et les récepteurs activateurs. On parle tout simplement d'une balance. Alors c'est une balance tout simplement, c'est une balance. داكشي لاش كنقولوا la lyse cellulaire des cellules NK dépend d'une balance, تتعلق بواحد البالانس entre les récepteurs activateurs et les récepteurs activateurs et les récepteurs inhibiteurs. Donc هذه la cellule du soi تقدر تجيب باغ اكزومبل شي سيلول كتعمل لا دي سي سي وما تعرفش بان هذه لا سيلول دي سوا. نو لي سيلول انكا عندهم لا كاباسيتي انهم يعرفوها بانها لا سيلول دي سوا. دونك ديكشي لاش هي سبيسياليزي او بيان بروفيسيونيل دو لا دي سي سي. دونك كتجي مباشره باغ لي ريسبتور ديالها اللي كتميز بهم كتعرف لو سي ام اش 1 تو سامبلومون باغ لي ريسبتور انيبيتور. اذا ما كانوش هاد لو سي ام اش 1 دونك كتعمل لاكتيفيتي سيتوتوكسيك ديالها. مي في هاد الحاله هادي كاينه لو سي ام اش 1 دونك كتعرف عليهم مباشره كترسل واحد سينيال نيجاتيف بور لي ريسبتور اكتيفاتور arrêter d'exprimer des molécules cytotoxiques. Alors tout simplement من بعد دونك كيتفسخ هاد لي رولاسيون. دونك سي اون سيلول دو سوا. دونك il finit pas par mourir, ne finit pas par mourir. Donc la cellule ne meurt pas, pardon, et la cellule NK كتبعد parce que c'est une cellule du soi. Alors tout simplement, la destruction des cellules cibles par la DCC implique une balance entre des signaux activateurs et des signaux inhibiteurs, tout simplement. Alors en résumé عارفكم فهمتوا ولكن نعاود ان شاء الله. les cellules NK علاش اخوتي تسمى des cellules spécialisées في la DCC parce qu'ils ont des récepteurs. Elles sont caractérisées les cellules NK par la présence des récepteurs activateurs et des récepteurs inhibiteurs. Les récepteurs inhibiteurs reconnaissent le CMH au niveau de la surface cellulaire. Alors ملي كيوقع واحد l'interaction entre les récepteurs inhibiteurs et le CMH, donc les récepteurs inhibiteurs vont envoyer des récepteurs
les récepteurs actifs vont envoyer des signaux d'inhibition ou bien un signal négatif pour les récepteurs activateurs pour annuler la relation ou bien pour annuler la cytotoxicité ou bien l'activation ou bien ce qu'on appelle l'activation tout simplement et la cytotoxicité ou bien et la libération des molécules cytotoxiques. Donc la cellule ديالنا دي سوا كتمشي دونك ما كتعرض حتى شي هجوم par les cellules NK. Donc داكشي علاش كنقولوا finalement la liste cellulaire par la DCC tout simplement, la liste cellulaire par la DCC du cellule NK c'est un résultat d'un équilibre dynamique entre les signaux activateurs et les signaux inhibiteurs. Ce qu'on appelle, on parle d'une balance. On parle نتكلم عن وجود balance entre les récepteurs activateurs et les récepteurs inhibiteurs. هكا جاوبوا اخوتي اذا تحط لا كيستيون. دونك دابا عاد نرجعوا للفقره ديالنا اللي ما قريناهاش في الاول. alors lorsque il fait alors هنا la DCC بصفه عامه تكلمنا عليها. alors la destruction des cellules cibles tout simplement par la DCC se fait par le biais. alors هاد لا دي سي سي هادية دونك دابا هذا كمعلومه وصافي لي ريسبتور انيبيتور اي لي ريسبتور اكتيفاتور تو سامبلومون سي كيلكو شوز دو باز باش نبنيو عليها الطرق د لا دي سي سي ديال لي سيلول انكا. دونك لي سيلول انكا تقدر دير لا دي سي سي تو سامبلومون باغ لو بيي دي سيستيم بيرفورين غورانزيم تو سامبلومون. alors le système perforin goranzyme شنو هو؟ alors le système perforin goranzyme دونك بحال هنا باغ اكزومبل. alors نفترضوا ان هادشي ما وقعش دونك ما لقاتش لو سي ام اش 1 دونك لقات بانها واحد لا سيلول سيبل نون سوا دونك خصها اتاكيها. دونك تو سامبلومون كيجي اول حاجه البيرفورين غورانزيم تو سامبلومون. alors حتى هنايا جو بونس كاين. alors بيرفورين غورانزيم شوف جميع الطرق اللي كيعملوا لا سيتوتوكسيسيتي يعني جميع الطرق ديال لا سيلول انكا اللي كتعمل بهم لا سيتوتوكسيسيتي راه ما يمكنش يتحققوا الا اذا كانوا مرتبطين بواحد البالونس دائما مرتبطين بهذا البالونس. كان اذا لقينا واحد لا بالونس موجوده بين لي ريسبتور انيبيتور اي اكتيفاتور صافي les récepteurs inhibiteurs vont envoyer un signal négatif pour les récepteurs activateurs. la cellule ما غتعمل حتى شي سيتوتوكسيسيتي. مي اذا ما تحققش ديك الشرط ديال البالانس تو سامبلومون هو كاين البالانس مي هادوما رسلو باغ اكزومبل دي سينيال ماشي نيجاتيف ان سينيال بوزيتيف pour les récepteurs activateurs. donc la cellule NK besoin de s'activer et de libérer des molécules cytotoxiques. Donc par exemple, les le CMH1 donc vont libérer des molécules négatives. ولكن إذا ما لقاوهاش vont libérer des molécules vont libérer un signal positif. regardez هنا un signal positif توصلت به les récepteurs activateurs tout simplement et ومن بعد عاد la cytotoxicité ديالها par tout simplement soit le biais de perforin goranzyme soit le biais tout simplement de TNF alpha. غنشوفوا الطرق اللي كتعمل بهم لا سيتوتوكسيسيتي واش مفهوم. ولكن هادشي كامل هاد الطرق كاملين ديال لا سيتوتوكسيسيتي راه مرتبطين بواحد البالونس entre les récepteurs activateurs et les récepteurs inhibiteurs. اذا les récepteurs activateurs توصلوا بواحد السينيال نيجاتيف دونك ما غيوقع حتى شي ديستركسيون. لا سيلول انكا غتبعد علاش لانه هاد لا سيلول هادي سي اون سيلول دو سوا. اذا توصلوا هاد لي ريسبتور اكتيفاتور توصلوا بواحد الريسبتور بوزيتيف من عند لي ريسبتور انيبيتور نون هاد لا سيلول هادي ماشي دو سوا. هاد لا سيلول هادي ماشي دو سوا دونك خصنا ندخلوا دونك لا سيلول ايكا عاد ليبيري دي موليكول سيتوتوكسيك بور لا سيلول cible il finit par mourir. est-ce que c'est clair؟ alors دابا غنشوفوا الطرق. alors ملي كيتوجد هاد البالانس دونك ديجا عندنا البالانس دونك يا اما غيكون بار البيرفورين غورانزيم. اول حاجه كيدخلها البيرفورين va perforer tout simplement la membrane cytoplasmique de la cellule cible. c'est-à-dire كيعمل بحال لي بور يعني كيشكل هنا واحد البوابات كيتقب هاد شنو اسمه هاد لا ممبران سيتوبلازميك ديال لا سيلول سيبل. هادشي اللي كيمكننا البيرفورين بيرفوري تو سامبلومون va perforer tout simplement la membrane de la cellule cible et le goranzyme va كيدخل لداخل
et entraîner la mort de la cellule cible. Ça fait. Alors le TNF-alpha, تاني حاجة, donc soit par le biais soit par le biais tout simplement du système perforing enzyme, soit par le TNF-alpha. Le TNF-alpha tout simplement entraîner l'apoptose, tel le TNF-alpha entraîner l'apoptose, qui est troll, entraîner l'apoptose de la cellule cible. Et tout simplement, troisième chose, ou bien par l'induction de l'apoptose, ou bien tout simplement par l'induction de l'apoptose. Les cellules NK, بلا le système perforing enzyme, بلا le TNF-alpha, يعني عندها طريقة أخرى عاوتاني كتعمل بها l'apoptose la cellule cible, impliquant des récepteurs, tout simplement, des récepteurs de la mort, face des ligands. Alors شوف هنا كاتب ليغون هنا. Les cellules NK, elles ont la capacité d'exprimer les ligands. عندها دي ligands. منين ما جا ligands هما الليغات د اليد. Alors اليد عنده الليغات ديالو. Donc هي عندها الليغات pour tout simplement des récepteurs. Alors عندنا واحد la cellule cible par exemple, ها هي واحد la cellule cible. ها هي. Les cellules NK اللي مكتوبة هنا, elles ont la capacité d'exprimer les ligands pour les récepteurs de la mort de la cellule cible pour activer donc les cellules NK عندهم واحد la capacité d'exprimer des ligands. donc هما عندهم القدرة انهم exprimer ويعرضوا la surface ديالهم des ligands pour les récepteurs de la mort. هاد la cellule cible هذه هي الضحية. la cellule cible هي la cellule cible. هاد لا سيلول سيبل هادي عندها لي ريسبتور دو لا مور. فوق منا دائما عندها واحد لي ريسبتور دو لا مور. هاد لا سيلول انكا الطريقه اللي كتقتل بها, يعني هاد الحاله هادي اللي كتعمل بها لا سيتوتوكسيسيتي, دونك تو سامبلومون كتاكسبريمي لي ليغون دو هاد لي ريسبتور دو لا مور. هاد لا سيلول سيبل ديجا عندها لي ريسبتور دو لا مور, دونك هادي ما عليها الا اكسبريمي دي ليغون. لا سيلول انكا كتاكسبريمي دي ليغون. شنو هما هاد لي ليغون؟ بحال لو ليغون ترايل, بحال لو ليغون فاصل. لو ليغون ترايل باغ اكزومبل, le ligand فاصل, هاد لي ليغون عندها فاصل تو سامبلومون كيمشي كيرتبط مع الريسبتور اللي عند لي سيلول سيبل اللي اسمه فاس. وهاد لي ليغون هذا ترايل تو سامبلومون كيمشي يرتبط مع واحد الريسبتور اللي كيكون في لا سيلول سيبل اللي سميتو ترايلر. الوغ تو سامبلومون سي سا. الوغ هادشي اللي كاين. دونك ملي كيرتبطوا معاها هاد لي ريسبتور هادو اللي في لا سيلول سيبل كيتلاقاو لو ليغون ديالهم باغ لي سيلول انكا اون فوا كي اكتيفيونا واحد لا فوا اسمو لا فوا دي كاسباز. لا فوا دي كاسباز هاد لا فوا هذا دي كاسباز كي تاكتيفا دونك فا انتريني لابوبتوز دو لا سيلول سيبل. هادوما غير الطرق اللي كتعمل بهم لا سيلول انكا لا سيتوتوكسيسيتي. تكلمنا على لو تي ان اف الفا تو سامبلومون اللي كيدخل تو سامبلومون فا انتريني لابوبتوز. تكلمنا تو سامبلومون على لو سيستيم بيرفورينغ انزيم. اول حاجه لو بيرفورين فا perforer, le verbe perforer va perforer la membrane de la cellule cible et le gorenzyme va entrer tout simplement à l'intérieur et entraîner l'apoptose. Troisième chose tout simplement, ou bien troisième manière de faire la cytotoxicité par les cellules NK, c'est d'exprimer les molécules, d'exprimer tout simplement les ligands pour les récepteurs de la mort. Les cellules cibles دائما عندها les récepteurs de la mort فوق منها. كتجي لي سيلول انكا كتاكسبريمي لا لي ليغون, كتعرض لا لي ليغون. دونك هاد لي ليغون مباشره كيجيو كيغطيو كيرتبطوا مع هاد لي ريسبتور دو لا مور. دونك هاد لي ريسبتور دو لا مور عندهم علاقه بواحد لا فوا اسمو لا فوا دي كاسباز. هاو لا فوا دي كاسباز, لا فوا دي كاسباز. دونك لا فوا دي كاسباز دونك عنده علاقه مع لا فوا دي كاسباز. va activer la voie des Caspase. La cellule il finit par mourir. Une lyse cellulaire par l'activation de la voie des Caspase. Donc les cellules NK vont de la cytotoxicité cellulaire ou bien vont de la cytotoxicité à médiation cellulaire dépendant des anticorps ou bien la DCC par trois manières. Alors soit par le biais du système perforing enzyme tout simplement va هادشي كامل شنو هي لا باز ديالو ولا علاش قائم على واحد علاش قائم على واحد البالانس entre les récepteurs activateurs et les récepteurs inhibiteurs. صافي دا لي ريسبتور انيبيتور رسلوا واحد السينيال نيجاتيف صافي هاد ما كاين حتى ما غيوقع حتى حاله من هاد الحالات. ما غيوقع له سيستم بيرفورين صافي لي سيلول غتمشي غتبعد. علاش؟ لانه لي سيلول الاخرى هي دي سيلول دي سوا. ولكن اذا لي ريسبتور اكتيفاتور توصلوا بواحد السينيال بوزيتيف
من عند les récepteurs inhibiteurs. Donc خاصها تعمل واحد الطريقة من هاد الطرق هادوما, soit par le biais du système perforing enzyme, soit par le biais de le TNF-alpha qui entraîne l'apoptose, ou bien par l'induction de l'apoptose qui implique des récepteurs de la mort. On a dit que la cellule cible a des récepteurs de la mort. Les cellules NK, elles ont la capacité d'exprimer les ligands pour les récepteurs de la mort et entraîner l'apoptose par l'activation de la voie des caspases. Par l'activation de la voie des caspases, à la voie des caspases qui entraîne l'apoptose. Alors سالينا مع les cellules de l'immunité innée. كنتمنى هادشي يكون مفهوم. اي سؤال ما مفهومش الله يجازيكم خليوها في كومونتير وفقكم الله. Alors les cellules de l'immunité adaptative ou bien spécifique. Alors c'est ça, c'est هنايا واحد دابا شنو هما les cellules de l'immunité innée de l'immunité adaptative. Alors هما les lymphocytes T ou les lymphocytes B. Alors le progéniteur commun lymphoïde va donner des grandes lymphocytes, les cellules NK, et va donner des petites lymphocytes, les lymphocytes B et les lymphocytes T. Les cellules NK, au niveau fonctionnel, ce sont des cellules de l'immunité innée. أصلاً qui تعتبروا مع les cellules de l'immunité innée. Et les lymphocytes T et les lymphocytes B, tout simplement, ce sont des cellules de l'immunité adaptative. Donc هنا كاين واحد الوثائق اللي كيبينوا لنا ان زعما les lymphocytes B qui عندهم واحد الشبه كيتشابهوا مع les lymphocytes T tout simplement, mais après l'activation عاد كنكتشفوا شكون هي la cellule T وشنو هي la cellule B. حنا غنشوفوا شنو الفرق. الفرق تو سامبلومون لقينا بان لا سيلول بي ما ديوهاش في هادشي كامل, هذه هي كفكره وصافي. لقينا بان لا سيلول بي تو سامبلومون ابري لاكتيفاسيون كيخرج منها هادشي ما عرفناش شنو هو. دونك ابري من بعد ما كيوقع على لاكتيفاسيون كتعرف بلونتيجين. دونك ملي كتعرف على لونتيجين كيدولي على هاد الشكل هذا. دونك ها هي, دونك ها لي ليمفوسيت بي كيفاش كيوليو ابري لاكتيفاسيون, وها لي ليمفوسيت تي كيفاش كيوليو. دونك هنا عاد بان لنا الفرق, ولكن قبل كانوا كيتشابهوا. Donc, هذه هي الفكرة de la partie. Donc, les lymphocytes T. Alors, les lymphocytes T, tout simplement, ce sont des cellules de l'immunité adaptative. Les lymphocytes T. علاش تسموا les lymphocytes T؟ لأنه الديفيرونسياسيون ديالهم, c'est-à-dire أنهم كيتكونوا ou bien l'établissement de la tolérance centrale ديالهم في كيتم في le thymus. Alors, في le thymus تما كيوقع لهم ديفيرونسياسيون, تما كتشكل عندهم le TCR ديالهم. ولكن les lymphocytes B non, dans la bone marrow, c'est-à-dire dans la moelle osseuse. Après leur production dans la moelle osseuse, ملي كيخلقوا في la moelle osseuse les cellules, les lymphocytes T tout simplement, alors tout simplement quitte la moelle osseuse, هيا. Donc قلبت الصفحة, quitte la moelle osseuse et migre vers le thymus. هنا l'essentiel de leur maturation ديالها, c'est-à-dire de leur différenciation ديالها, كيتم s'effectue في le thymus. La maturation ديالها كتم, c'est-à-dire différenciation ديالها. نرجعوا لو تيموس ديالنا الاخوان فيت غير باش نفهموا ان شاء الله. دونك لو تيموس ديالنا فيه دو بارتي, فيه جوج ديال البلايص, ou bien deux compartiments. لو كورتكس هو اللي الفوق, وهذا اللي الفوق كامل, ولا ميدولا. لا ميدولا هي هادي. دونك لي ليمفوسيت تي من بعد ما كيخلقوا في لا مويل اوسوس تو سامبلومون كيت لا مويل اوسوس او ستاد بروتي, في واحد المرحله اللي كتسمى بروتي. دونك كيت لا مويل اوسوس او ستاد بروتي, واحد لو ستاد اللي الاسم ديالو بروتي. الوغ بروتي, الوغ بروتي. الوغ هاد لو ستاد هذا في هاد المرحله هادي هي صافي كترك لا مويل اوسوس فيغ لو تيموس. الوغ كتدخل لو تيموس باغ دي فينول اش او في. دونك واحد لو شيما دغيا. دونك باغ اكزومبل هذا هو لو تيموس. اكزومبل لا بارتي الفوقانيه الاسم ديالها لو كورتكس, ولا بارتي التحتانيه هي الميدولا. دونك اول مره كيجيبوهم لي فينول راه ما كيجيبوهمش الميدولا, نو كيجيبوهم الكورتكس مباشره. هاد المنطقه هادي الكورتكس, داكشي علاش لي سيلول تي كيوليو كيتسموا دي تيموسيت كورتيكو. دي تيموسيت دونك لانه دخلوا للتيموس تو سامبلومون, دخلوا للتيموس مباشره كيوليو كيتسموا دي تيموسيت او كورتيكو. علاش؟ لانه في الكورتكس هما دي سيلول تي ايماتور او بيان سو سون دي تيموسيت. دونك في هاد لو كورتكس, في هاد لا بارتي ديال الكورتكس غيجتازوا واحد الامتحان, واحد لو تيست اللي الاسم ديالو لا سيليكسيون بوزيتيف. من بعد غينزلوا الميدولا غيدوزوا واحد لو تيست الثاني اللي الاسم ديالو لا سيليكسيون نيجاتيف. دونك لا سيليكسيون بوزيتيف او نيفو دي كورتكس
la sélection négative au niveau du médulla. غنشوفوا علاش تسمى الاول لا سيليكسيون بوزيتيف وعلاش تسمى الثاني لا سيليكسيون نيجاتيف. ماشي غير اجي ولي لانفوسيت تي، خاصك تجتاز دي تيست. دونك ساهل هاد، دونك نرجعوا لا بارتي ديالنا ديال لي سيلول دو ليمونيتي ادابتاتيف. دونك ساهل هاد لا سيليكسيون هادي اونيكمون. شنو هما اصلا اللي كنسيليكسيون اللي كنعملوا لهم لا سيليكسيون؟ شنو هما لي تيموسيت و بيان لي سيلول لي لانفوسيت تي اللي كنعملوا لهم لا سيليكسيون بوزيتيف و نيجاتيف؟ هما اونيكمون لي تيموسيت كي ريكونيس لي بيبتيد دو نون سوا. هادشي اللي خصنا حنا ياك، خصنا نخرجوا واحد التيموسيت اللي تكون كابابل ان هذا عرفني واحد البيبتيد اللي يكون ماشي ذاتي، واحد البيبتيد، لانه عندنا دي بيبتيد ذاتيين، حنا خصنا نعرف دي بيبتيد غير ذاتي، دي بيبتيد دو نون سوا بريزونتي بار لي موليكول دو سي ام اش دو سوا، اللي يكونوا معروضين بار لي موليكول دو سي ام اش دو سوا. دونك لا بروميير سيليكسيون شنو هي؟ اول حاجه غنشوفوها بعدا واش كتعرف لو سي ام اش دو سوا. ديك لي ليمفوسيت تي اذا عرفت لو سي ام اش دو سوا دونك مزيان، ما عرفاتوش دونك il finit par mourir، كتعرض لابوبتوز، va recevoir un signal d'apoptose. alors شكون اللي كينجح في هاد لي تيست؟ seul tout simplement uniquement les thymocytes qui reconnaissent les peptides du non soi، اللي كيعرفوا لي بيبتيد دو نون سوا بريزونتي، ويكونوا هاد لي بيبتيد هادوما بريزونتي بار لي موليكول دو سي ام اش دي سوا. دونك اول سيليكسيون غنعملوا لها واحد لا سيليكسيون اللي كيتسمى لا سيليكسيون بوزيتيف، ستادير خصهم هاد لي تيموسيت هادوما خصهم يعرفوا لو سي ام اش دو سوا. اذا ما تعرفوش عليه دونك غيتعرضوا لليميناسيون، دونك il finit par mourir par حيت غيتلقى واحد السينيال دو لابوبتوز او بيان واحد السينيال تو سامبلومون دو لا مور سيلولير بروغرامي. علاش تسمى سيليكسيون بوزيتيف؟ لانه اذا عرفاتو كيبقاو، اذا ما تعرفتش على لو سي ام اش كيمشيو. بار كونطر في لا سيليكسيون نيجاتيف لا، اذا عرفاتو كيمشيو. دونك اذا عرفاتو هاد الى لي تيموسيت تعرفت على هاد لو بيبتيد دو سوا دونك il finit par mourir. اذا ما عرفاتوش عاد تو سامبلومون كنحتفظوا بها. داكشي علاش سمات الاولى بوزيتيف والثانيه نيجاتيف. دونك الاولى اذا عرفت لنا لو سي ام اش دو سوا دونك هذا افونتاج بالنسبه لينا، ايجابيه، شي حاجه ايجابيه بالنسبه لينا، تعرفت على لو سي ام اش دو سوا. دونك كتبقى اذا ما عرفاتوش il finit par mourir. alors في la sélection négative non، اذا ما عرفتش اذا عرفت لو بيبتيد دو سوا دونك كتعمل لا ريكونيسونس، دونك غتولي تهاجم لو بيبتيد دو سوا، ما خصهاش تعرفو. اذا ما عرفاتوش كنحتفظوا بها، ولكن اذا عرفاتو ديك الساعه il finit par mourir، il va recevoir un signal d'apoptose et il finit par mourir. داكشي علاش تسمات لا سيليكسيون نيجاتيف. alors seuls les thymocytes qui sont capables de reconnaître les molécules du CMH de l'organisme sont retenus. هما اللي كنحتفظوا بهم. صافي عقل نتا على هادي. صافي مثلا seuls les thymocytes qui sont capables de reconnaître les molécules du CMH de l'organisme sont retenus. Les cellules alors غنشوفوا هنا دونك لي سيلول ابيثيليال دونك هاد نخليه ولا ما نخليوش. دونك خصنا واحد لا سيلول اللي نتيستيو بها، واحد لا سيلول اللي نختبروا بها هاد اللي تكون كتعرض لنا هاد لو سي ام اش ونشوفوها واش غنعرفوا ولا لا. دونك هي لا سيلول ابيثيليال. دونك ها هما فين هما اللي تعرضوا لو تيست. دونك هادي عرفت لو سي ام اش دو سوا دونك غنحتفظوا بها. هادوما ما عرفوش لو سي ام اش دو سوا دونك غيموتوا. دونك il finit par mourir vont recevoir un signal d'apoptose. دونك هادي عاوتاني سواء عرفوا لو سي ام اش 2 سواء عرفوا لو سي ام اش 1. هاد لا سيلول هادي اللي في الوسط هادي سي اون سيلول ابيثيليال. دونك هي اللي كنختبروا بها، هي اللي كنعملوا بها لو تيست، كنحتاجوها في هاد لو تيست هذا. هاد لي سيلول هادوما ابيثيليال في دابا حنا فين حنا دونك حنايا دابا في لو كورتكس. دونك حنا كنتواجدوا دابا في لو كورتكس، هادي سيلول ابيثيليال. دونك هادوما لي سيلول ابيثيليال كنرمزوا لهم لي سيلول ابيثيليال تو سامبلومون كورتيكو. داكشي علاش كنديروا هنا سي دونك كورتيكو لانه كاينين في لو كورتكس. دونك ها هما اللي نجحوا كيبقاو كنحتفظوا بهم، واللي فشلوا vont recevoir un signal d'apoptose. alors
seuls les thymocytes qui sont capables de reconnaître tout simplement les molécules du soi, du CMH de l'organisme, sont retenues. Donc les cellules épithéliales thymiques sont les agents de la sélection positive. هما tout simplement, ce sont des agents de la sélection positive. هما اللي كنحتاجوهم في هاد la sélection positive qui se réalise au niveau du cortex, اللي كتتم au niveau du cortex. Si le TCR se lie à une molécule de CMH1, le thymocyte exprès. Alors, si tout simplement le ولكن هنا من هذه المرحلة هذه de la sélection positive هنا يخرجوا لنا واش عندهم le TCD4 واش غيخرجوا TCD4 ou bien TCD8 من هذه المرحلة هذه. Donc si le TCR se lie à une molécule du CMH1 إذا ارتبط مع الموليكول du CMH1, donc le thymocyte il va arrêter d'exprimer la molécule de CD4 هو كي exprimeهم بجوج كيكونوا عنده بجوج. Non, في هذه الحالة هذه arrêter d'exprimer le molécule de CD4 et ne va garder que les molécules de CD8. وما كيحتفظ لنا إلا ب CD8. علاش؟ لأنه ارتبط مع CMH1 مع هاد لي سيلول إبيثيليال. دونك جا مباشرة هنا. دونك في الحالة هذه باغ إكزومبل ها هما في الحالة هذه هي هنا ارتبطت مع CMH2. دونك هذه شنو غتوقف؟ Donc, il va arrêter d'exprimer les molécules du CMH1 ou bien du CMH2. Il va arrêter d'exprimer les molécules du CMH2, du CMH1, et ne va garder tout simplement que donc هذه شنو غتخرج donc تاسوسيات مع le CMH2. donc غتخرج لنا واحد التيموسيت اللي عندها le TCD4. وإذا تأسوسيت إذا عرفت لنا لو CMH1 tout simplement غتخرج عندها le TCD8. C'est ça. Alors c'est ça. Alors si lié, alors si les thymocytes tout simplement هما فيهم. Alors si le TCR se lie à une molécule de CMH1, le thymocyte exprimera du CD8 pour devenir des cytotoxiques. C'est par contre إذا عرفنا إذا تعرفوا على CMH2 tout simplement, donc il va arrêter d'exprimer le CD8 et ne va garder que le CD4. Donc كنتمنى يكون مفهوم هادشي. donc la sélection positive tout simplement مع CMH إذا تعرفوا على le CMH du soit 1 soit 2, donc